Wel, shwmae bawb. Gobeithio bod chi'n cadw'n iawn yn ystod y cyfnod rhyfedd hwn. Mae'n fraint i gael arwain yr Oedfa heddi, a dwi'n ddiolchgar i Sian, Gareth a Carys am gytuno i helpu. Mi wnawn ni ddechrau trwy ymuno mewn mawl wrth i Gareth ganu ein hemyn gyntaf. Yw'ch holl bwerau, brenhinoedd byd, yw'ch holl ddoethineb a ffyrdd hunanol dyn, yw'ch pob rhyfeddod, pob profiad allai gael, ma'ch berson di yn sanctaidd drwyddi draw, goriwch pob teyrnas, pob gorsedd wag, uwchlaw pob gorches uchelgais a boddhad, uwchlaw pob cyfoeth a phopeth dan y rhod, rwy ti yr un am carodd cyn fy mod. Ar y groes tawelwyd llyd y nef fy mhech o di, a dalwyd trwyddo ef a ddaeth i'r byd, a ddaeth yn ddim yn ddiw a dyn, i gymryd bai sy'n neiddo i fi. Yw'ch holl bwerau, brenhinoedd byd, yw'ch holl ddoethineb a ffyrdd hunanol dyn, yw'ch pob rhyfeddod, pob profiad allai gael, ma'ch berson di yn sanctaidd drwyddi draw, goriwch pob teyrnas, pob gorsedd wag, pob gorches uchelgais a boddhad, uwchlaw pob cyfoeth, phopeth dan y rhod, rwy ti yr un am carodd cyn fy mod. Ar y groes tawelwyd llyd y nef fy mhech o di, a dalwyd trwyddo ef a ddaeth i'r byd, a ddaeth yn ddim yn ddiw a dyn, i gymryd bai sy'n neiddo i fi. Yn ddiw a dyn, i gymryd bai sy'n neiddo i fi. Mae wedi bod yn amser hir yn dywy ers i ni allu cwrdd gyda'n gilydd. Mae'r feirws ofnadw hwn wedi effeithio nid yn unig arnom ni yng Nghymru, ond ar bron pob agwedd o fywyd ar draws y byd. Mae rhai wedi colli ynwyliad, rhai wedi bod yn sâl iawn, tra bod eraill wedi colli busnes a gwaith. Dim byd wedi cael y fath effaith niweidiol ar ein gwlad a'n byd ers yr ail ryfel byd. Oni bai am ymdrechion dewr gweithwyr allweddol yn ein gwlad, byddai'r effaith wedi bod tipyn yn wath. Heddi, dwi am ddilyn y thema o dostrwydd a iachad, drwy edrych ar yr hanes am Iesu yn ei chau 10 o wahangleifion, lepers yn Saesneg. Mae'r hanes yn Luc pennod 17, adnodau 11-18. Mae Carys nawr yn mynd i ddarllen yr hanes o fersiwn Beibl.net.
Luc 17 adnodau 11 i 19. Aeth Iesu ymlaen ar ei ffordd i Jerusalem, a daeth at y ffin rhwng Galilea a Samaria. Wrth iddo fynd i mewn i ryw bentref, dyma 10 dyn oedd yn dioddef o'r gwahanglwyf yn dod i'r gyfarfod. Dyma nhw'n sefyll draw ac yn gweiddi'n uchel arno o bell. Feisir Iesu, wneud i'n helpu ni. Pan welodd Iesu nhw, dwedodd wrthyn nhw, ewch i ddangos eich hunain i'r offeiriaid. Ac roedden nhw ar ei ffordd i wneud hynny pam wnaeth y gwahanglwyf oedd ar ei cyrff ddiflannu. Dyma un ohonyn nhw'n troi'n ôl pan welodd ei fod wedi cael ei chau. Roedd yn gweiddi'n uchel, clod i Dduw. Taflodd ei hun ar lawr o flaen Iesu a diolch iddo am yr hyn roedd wedi wneud. Gyda llaw Samariad oedd y dyn. Medda Iesu, rwy'n ni'n meddwl mod i wedi echau 10 o ddynion. Ble mae'r 9 arall? Ai dim ond y Samariad yma sy'n fodlon rhoi'r clod i Dduw. Yna dwedodd wrth y dyn, cod at y draed a dos adre. Am i ti gredu, roedd wedi dy echau. Dwi am edrych ar yr hanes o dan 3 pennawd sy'n dechrau gyda'r llythyren T. Tostrwydd, trigaredd, tynged. Newn ni ddechrau gyda tostrwydd. Mae tostrwydd yn rhywbeth i ni gyd yn gallu unieithu gyda. Ni gyd wedi bod yn dost rhywbryd neu gilydd. Adeg y Beibl, y tostrwydd, roedd pobl yn ei ofni yn fwy na dim arall oedd y gwahanglwyf. Yn y darn o dan sylw, can hanes am 10 dyn oedd yn dioddef o'r afiechyd hwn. Diolch byth, dyw e ddim yn ddolir sy'n amlygu ei hun yn ein gwlad ni, ond oedd e'n ddolir oedd yn weddol amlwg adeg y Beibl. Wedi dweud hynny, gyda dyfodiad y feirws corona, mae yna rhai agweddau o'r gwahanglwyf a gallwn ni uniaethu gyda, wel o leiaf i raddau. Mwyn atal y gwahanglwyf rhag lledaenu o un i'r llall, roedd yna reolau llym mewn bodolaeth. Yn gyntaf, rhaid hunan ynysu a byw mewn lockdown parhaol. Wel, ni gyd yn gwybod rhywbeth yn biti lockdown. Cyn y feirws corona, o'n i'm yn gwybod beth oedd lockdown, ond erbyn hyn i ni gyd yn gwybod. A felly oedd hi ar y gwahanglwyfion adeg y Beibl, o rhaid nhw hefyd i hunan ynysu. Roedd nhw fyw mewn lockdown, ond oedd hi lockdown nhw yn rhywbeth parhaol, mor hired ag oedd y gwahanglwyf arnyn nhw. Ac o'n nhw ddim yn cael byw gytre, o rhaid nhw adael y teulu, byw tu allan i'r pentre neu'r tref, ar ben eu hunain, neu gyda gwahanglwyfion eraill, weithiau mewn ogof. A pan y mentro mas, rhaid cadw pellter wrth bobl eraill. Ni chaniatau'r cysylltiad a neb, a nal am yr enw gwahan glwyf wedi dod o. Gorfod cadw ar wahân. Nid pellter o 2 fedr oedd hwn, ond pellter o 20 medr a mwy. A ni gyd yn gallu uniaethu gyda hyn i raddau wrth i ni orfod cadw pellter rhyngom ac eraill. Wel, dwi o bryd y gilydd yn mynd y bwyd at yn rhieni, a dwi'n gorfod ei trin fel oedd y gwahanglwyfion yn cael ei trin adeg y Beibl. Dwi'n mynd ar bwyd, at y drws, dwi'n canu'r gloch, dwi'n camu nôl, a wedyn dwi'n sgwrsio o bellter. Roedd y gwahanglwyf, fel y feirws corona, yn peri dychryd mawr. A ni gyd wedi cael rhywfaint o ofon gyda'r dolur hwn. Roedd y gwahanglwyf yn gallu effeithio pawb yn ddiwahan, y tlawd a'r cyfoethog, a doedd dim gwellhad meddygol iddo. Mae yna ddisgrifiad o y gwahanglwyf yn dweud hyn. Leprosy was the scourge of the ancient world. Nothing evoked more fear, more dread, or more revulsion than the sight of these walking dead. That is what a leper was called, a walking dead man. Yn wahanol i'r feirws corona, afiechyd oedd yn ymlygu ei hun ar y crôn oedd y gwahanglwyf. Roedd yn effeithio ar y cymalau, gan achosi chwyddi, diffyg teimlad, a gydag amser byddai'r claf yn colli bysedd a bodiau traed.
Bron mor wael a'r tostrwydd oedd y stigma oedd yn gysylltiedig ar y fiechyd. Roedd y person sâl yn cael ei ystyried yn aflan. Os byddai person iach yn digwydd dod ger llaw ble roedd y gwahanglwyf, roedd rhaid i'r gwahanglwyf ei rybuddio trwy weiddi aflan, aflan. Mewn geiriau eraill, cadwch draw achos mae'r gwahanglwyf arna. Neu, os oedd y gwahanglwyf wedi effeithio ar ei lais e, wel byddai rhaid dod â chlwch. A canu clwch! Mwyn dweud wrth y bobl gerllaw, cadwch draw, rhag i chi hefyd ddal y gwahanglwyf. Dioddef mewn unigrwydd am blynyddoedd cyn marw fyddai tynged mwyafrif o wahangleifion. Mae pethau'n llawer gwell heddi, ni ddaethbwyd o hyd i driniaeth effeithiol tan 1992. Mae'r dolir yn dal i fodoli, yn bennaf oll yn yr Affrig a'r India, gyda rhywun yn dal yr afiechyd bob 2 funud. Anca'n gyfrifir bod 180,000 o wahangleifion ar draws y byd heddi. Un peth sy'n amlwg ei angen yng ngwyneb y fath ddioddefent yw trigaredd. Dyna'r ail tip dwi am roi sylw iddo, trigaredd. Lyc yn unig sy'n cofnodi i ni'r hanes am Iesu yn carfarfod gyda 10 o wahangleifion. Roedd Iesu ar ei ffordd mewn i bentref ar yr arfordir rhwng Galilea a Samaria, pan glywodd leisiau yn galw ei enw. Lyc 17, adnodau 11 i 13. Aeth Iesu ymlaen ar ei ffordd i Jerusalem a daeth at y ffin rhwng Galilea a Samaria. Wrth iddo fynd i mewn i ryw bentref, dyma 10 dyn oedd yn dioddef o'r gwahanglwyf yn dod i'w gyfarfod. Dyma nhw'n sefyll draw ac yn gweiddi'n uchel arno o bell. Feistr Iesu, wneud i'n helpu ni. Sylwch ar yr ynysu cymdeithasol, social distancing, wrth iddy'n sefyll cryn bellter oddi wrtho. Sdim unrhyw awgrym ei bod nhw wedi cyfarfod â Iesu o'r blaen. Felly gallwn ddim ond tybio ei bod nhw wedi clywed amdano ac am rai o'r gwirthiau rhyfedd roedd ei wedi cyflawni. Roedd y bobl hyn yn desbret ac maen nhw'n ymbil ar Iesu i'w helpu. Bod dim meddyg yn y wlad y lle ei gwella, dyma nhw'n galw ar Iesu, feistr, Iesu, wneud i'n helpu. Neu fel mae'r Beibl Cymraeg newydd yn gyfieithu, Iesu, feistr, trigarha wrthyn. Nodwedd amlwg o Iesu yn yr Efengylau yw fod e'n berson llawn cariad a thrigaredd. Mae'n cydymdeimlo gyda'r trieniaid hyn, ac mae'n ymateb i'w hangen. Ond mae'r geiriau mae Iesu'n ddweud yn swnio braidd yn od i ni heddi. Mae'n gweithio nhw, ewch i ddangos eich hunain i'r offeiriaid. Nawr bydden ni'n disgwyl Iesu ddweithio nhw, wel, cerwch gytre i chi wedi gwella, i chi wedi cael ei iachad. Wel, i ddeall yr hyn ddath Iesu ddweud, mae rhaid i ni fynd i'r Hen Testament ac i lyfr Leviticus, achos yno i ni'n cael rhestr o reolau sy'n berthnasol ar gyfer gwahanglwyfion. Ac yn y rhestr hynny, mae'n dweud, os oedd person oedd yn dioddef o'r gwahanglwyf yn tybio ei fod e wedi gwella, roedd rhaid iddo fe gyntaf fynd i weld offeiriad. Ac yna bydde fe'n cael ei archwilio yn gorfforol, ac os oedd yr offeiriad yn cytuno bod e wedi gwella, bydde fe'n cael tystysgrif, bydde'n caniatáu iddo fe fynd nôl at ei deulu a byw bywyd normal. Felly wrth i Iesu ddweud wrth y gwahanglwyfion hyn am fynd i weld yr offeiriad, roedd e mwy lai yn dweithio nhw, cerwch, byddwch yn ifydd i'r gyfraith, achos i chi wedi cael eich iachau. Mae'r gwahanglwyfion yn ifyddhau Iesu ac yn mynd ar ei ffordd i ddod o hyd i offeiriad. Ar y ffordd, maen nhw'n aros i archwilio eu hunain, a maen nhw'n gweld bod yna wyrth wedi cymryd lle. Mae'r gwahanglwyf wedi gadael. Maen nhw'n iach unwaith eto, a gallwn ddychmygu yn gweld nhw'n mynd yn gynt na gyriod i ddod o hyd i offeiriad. Hynny yw ar wahân i un ohonynt. Mae mor ddiolchgar am yr hyn mae Iesu wedi gwneud iddo. Mae'n troi nôl. Mae'n dod o hyd i Iesu.
Mae'n syrthio wrth ei draed a mae'n diolch i Dduw gyda llef uchel. Ac yna, fe gawn y punchline gan Luc. Dyma mae'n dweud, gyda llaw, Samariad oedd y dyn. Roedd yna hen elyniaeth yn bodoli rhwng yr Iddewon a'r Samariad, a fel arfer buasyn nhw ddim hyd yn oed yn siarad â'i gilydd. Yn y bôn, dadl grefyddol oedd yn ei gwahanu, gyda syniadau gwahanol gan yr Iddewon a'r Samariad am Dduw a'r ffordd gywir o'i addoli. Ond mae'r Samariad hwn yn rhoi pob rhagfarn tu cefn, ac mae'n syrthio o flaen Iesu mewn addoliad. Mae'n dangos gwir gariad a gwerthfawrogiad tuag at yr hwn sydd wedi trigarhau wrtho. Mae Iesu'n mynegu siom, nad oedd y bobl oedd a chefndir am Dduw, hynny o'r Iddewon, wedi gwneud unrhyw ymdrech i ddiolch am gael ei achad. Dyma beth pan mae Luc yn ei gofnodi fe. Mae'n dweud adnodau 17 ac 18, medda Iesu, ro'n i'n meddwl mod i wedi achau 10 o ddynion. Ble mae'r 9 arall? Ai dim ond y Samariad yma sy'n bodlon rhoi'r clod i Dduw? Dyna i chi beth digwylydd yw bod yn aniolchgar. Gair bach yw diolch, ond mae'n gallu golygu siwt gymaint. Yn y frwydr yn erbyn y feirws corona, mae pobl ar draws y wlad wedi mynegu diolchgarwch i'r NHS a gweithwyr allweddol eraill sydd wedi mentro eu bywyd ein mwyn ni. Ond ble mae Duw yn bod, mor hawdd yw derbyn o'i roddion a'i ddeoni, ond bod yn bryn ein diolch. Yn ei lyfr Geiriau Ffydd cyfrol 1, mae John Trahan yn adrodd stori am weinidog yn Ne Cymru yn pregethu yn yr awyr agored. Ac un tro, daeth person ato mewn argyfwng. Roedd e'n dioddef o salwch arbennig, a roedd e am i'r gweinidog i ofyn i Dduw i'w helpu. Mae'r gweinidog yn gweddio gydag e, ac yn wir cafodd y dyn iachad. Ath amser hebio, ac mae'r gweinidog a'r dyn yn digwydd taro ar draws ei gilydd eto. Mae'r gweinidog yn gofyn siwt oedd e, ac fe atebodd bod popeth yn dda, a'i bod yn cadw'n iach. Gyfynodd y gweinidog iddo wedyn ble roedd e'n addoli, ond daeth yr ateb trist nad oedd yn addoli yn unman. Roedd popeth yn iawn yn ei fywyd, ac felly yn ei dibef, dwi ddim angen Duw arno mwyach. A dyna i chi yn natur ddynol ar ei gweithaf. A dyna'n union beth sydd gyda ni yn yr hanes hwn o efengu Luc. Pan bod pethau'n mynd o chwith, mae angen Duw. Ond bod pethau'n dda, does dim lle i Dduw. A mae hyn yn harwen at ein trydydd te, sef tynged. Mae Iesu'n dweud wrth y Samariad, cod ar dy drad, a dos adre. Am i ti gredu, rwyt wedi dy iachau. Mae tynged y Samariad trienus hwn yn newid yn llwyr o'r foment honno ymlaen. Buodd bywyd byth yr un peth iddo ar ôl hyn. Nid yn unig cafodd iachad o'r gwahanglwyf a'r hawl i fyw bywyd normal unwaith eto, ond trwy ei ffydd yn Iesu Grist, daeth i berthynas iawn â Duw. Gallwn ni ddysgu llawer o'r hanesu'n hwn, achos mae'r Beibl yn dweud ein bod ni hefyd yn dioddef o salwch. Ac mae yna rywfaint o debygrwydd rhwng ein salwch ni a'r gwahanglwyf. Mae'r salwch sydd arnom ni yn ein gwneud yn aflan, ac yn ein gwahanu wrth Dduw. Ac yn wath na dim, jyst fel y gwahanglwyf, does dim gwella iddo. Sdim gwaniaeth faint nawn ni ymdrechu, gallwn ni ddim cael gwared o'r clefyd ofnadw hwn sydd wedi ein meddiannu mor llwyr. Beth yw'r salwch hwn, meddech chi? Yr enw mae'r Beibl yn ei roi arno yw pechod. Mae'n ymlygu ei hun yn fwy mewn rhai bobl neu gilydd, ond mae'n rhan anatod o'r natur ddynol. Mae pob un ohonom yn euog o fod yn anifydd i ewyllus Duw. Weithie'n anfwriadol, ac weithie'n fwriadol. Mae Rhufeiniaid pennod 3 ac adnod 23 yn dweud yn blwmp ac yn blaen. Mae pawb wedi pechu. Does neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw.
Byddai'r rhan fwyaf o bobl yn dweud, so what? Pwy ots? Wel, yr ots mawr yn ôl y Beibl yw bod pechod yn ei gwahanu wrth Dduw yn y byd hwn ac yn y byd a ddaw. Wel, os gobeith felly, os unrhyw ffordd y gallwn gael gwared o'r salwch marwol hwn? Wel, dim byd y gallwn ni wneud ohono ni'n hunain, ond ateb y Beibl yw oes. Oes mae na ffordd. Wel, siwt gallai ddod yn iach o glefyd pechod? Wel, yn union yr un ffordd a'r Samariad, trwy ddod at Iesu Grist. Doedd gyda'r Samariad ddim byd i gynnig. Roedd e neb, just cardoti'n tlawd a sal. Ond fe nath e droi at Iesu. Rhoddodd ei ffydd yn llwyr yn Iesu, a chlywodd y geiriau nath newid ei dynged. Cod ar dy drad, a dos adre, am i ti gredu rwyt wedi dy iachau. Ac onid cardotwyr tlawd a sal i ni hefyd mewn angen am drigaredd Duw? A'r newyddion da yw fod e wedi dangos trigaredd tuag atom, trwy anfon ei fab Iesu'r byd i farw yn ein lle. Pan buodd Iesu farw ar y groes, doedd e ddim yn cael ei gosbi am ei feiau ei hun, achos doedd ddim beiau gydag e. Buodd Iesu farw eich mwyn chi ac fy mwyn i. Talodd e'n llawn y ddyled oedd yn eiddo i ni. Cymerodd e yn pechodau arno fe ei hun. A chymod, nid yw hwnna'n newyddion ffantastig? Ar y dydd Sul, cododd o'r bedd yn fyw. Roedd hynny'n brawf ei fod wedi gorchfygu marwolaeth ac wedi ennill bywyd trygwyddol i bawb sy'n ymddiried ynddo. A mae hynny'n reswm i orfoleddu a llawenhau. Mae ei freichiau ar agor heddi iachau o glefyd pechod pwy bynnag sy'n troi eto. Wel, beth amdano chi? Ydych chi fel y Samariad gwahanblwyfus wedi gofyn iddo drigarhau wrtho chi? Os nad ych chi'n siŵr, pidwch mynd i gysgu heno nes i chi ddweud wrtho a holl galon arglwydd trigarhau wrtho. Madde i fi am dy aded i lawr gymaint o weithiau. Ac os ydych wedi rhoi eich ffydd ynddo, pidwch â bod fel y 9 gwahanblwyf wnaeth anghofio diolch. Dewch eto bob dydd i ddiolch am ei ddeioni, ac yn arbennig oll, ei aberth ar y groes yn eich lle chi. Diolch i chi am wrando heddi, a gobeithio wneud chi gofio y 3 pennawd oedd yn dechrau gyda'r llythyren Ty. Cyntaf, tostrwydd. I ni gyd fel gwahangleifion yn bobl sal. Gallwn ni ddim gwella'n hunain. Yr ail Ty, trigaredd. Mae Iesu'n barod i drigarhau wrthom a chynnig i ni fyddeuant rhad. A'r trydydd Ty, mae'n barod i newid ein tynged a rhoi i ni iechyd yn lle salwch, bywyd yn lle marwolaeth, a chybiaeth yn lle colledigaeth. Gogoniant i'w enw. Amen. Dewch i ni droi at Dduw mewn gair byr o weddi. Gweddiwn. O Dad, ni'n meddwl am y gwahangleifion yn cwrdd â Iesu a newidodd popeth. Diolch bod bob peth yn gallu newid i ni hefyd pan ni'n cwrdd â ti. Diolch bod fi wedi gofyn i ti fod yn ffrind i fi yn blentyn bach, ac o'r eiliad yna tan nawr, mae geiriau'r gân gyfoes di bod mor wir. Ti di bod yn ffyddlon, di-gyfnewid. Ti di bod yn graig i mi, arna ti fi di dibynnu. Wedi galw arnat drachefn a thrachefn. Ti di dal fi'n dyn. Gydol pob storm, dy gariad sydd di bod yn angor. Mae'n ngobaith wastad yn o ti yn llwyr. Diolch am fod yn ffrind cyson ar hyd taith bywyd. Diolch am y sicrwydd o dy gwmni pan fyddai'n mynd o'r byd yma. Ydy, mae cwrdd â ti yn newid popeth, yn y byd yma ac i'r un sydd i ddod. Diolch am dangos y ffordd yn glir i ni yn y Beibl. Dyma feibl anwyl Iesu, dyma rhodd dy heilaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw,
dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll, gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd, trwy adnabod Iesu Grist. Mae cwrdd â ti yn newid popeth. Fy ngweddi yw bod pob un o ni yn gallu gweddio'r weddi fach hon, rho fy men bach lawr i gysgu, rho fy enaid i'r Iesu. Os bydda farw cyn y bore, Iesu fydd fy nghyfaill gorau. Amen. O fy Iesu bendigedig, unig gwmni fy naid gwan, ym mhob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesgu'r lan, a thram teflir ymag acw, ar anwadal donau'r byd, cymorth ro i ddal fy nghafael, yno ti sy'r un o hyd. Rho fy nhroi dy fan a fy nwyf, ar sigledig bethau'r byd, ysgwyd mai y tir o danaf, darnau'n gwymp o'i lawr o hyd. Ond os caf yn rhoi di sengi, yn y dymstl fawr am chwith, a'r dragwyddol graig yr oesoedd, dyna fan a sigla byth. Pwys o'r bore ar fy nheulu, colli hwnnw y prynhawn. Pwys o eilwaith ar gyfeillion, ciliant wyth dan fian iawn. Pwys o'r haddyd siglant